Pengakuan Betran Peto terkait perasaannya pada Sarwenda, putra Ruben Onsu, tulis pesan ini. Penyanyi Betran Peto dikenal sebagai anak yang baik hati dan sangat menyayangi keluarganya, terutama kedua orang tua asuhnya yakni Ruben Onsu dan Sarwenda. Bahkan semakin dewasa, penyanyi yang akrab disapa Onyo itu tambah perhatian terhadap anggota keluarganya. Tak cuma kepada ayah dan bunda, namun juga kepada kedua adiknya yakni Talia Putri Onsu dan Tania Putri Onsu. Memang Betran Peto bukanlah anak kandung dari Ruben Onsu dan Sarwenda. Ia merupakan anak asli Menggarai yang diasuh oleh pasangan artis itu sejak 2019 lalu. Betran Peto merupakan anak bersuara emas yang terlahir sebagai bocah pedesaan. Semenjak diasuh oleh Ruben dan Sarwenda, kini semakin besar Betran Peto tak malu-malu lagi menunjukkan kasih sayangnya pada mereka. Nah, salah satunya adalah sikap Betran Peto yang baru-baru ini terjadi. Dari pantauan banjarmasinpost.co.id, Onyo menyatakan perasaannya yang mana mengaku sangat menyayangi Bunda Sarwenda. Acap kali penyanyi 17 tahun tersebut memang suka mengungkapkan hal tersebut. Terbaru pada Rabu, Betran Peto kembali menyatakan perasaan itu. Dalam unggahan Instagram pribadinya, Putra Onsu, ia mengunggah foto Sarwenda seorang diri serta diberi caption, "Onyo sayang banget sama bunda, I love you," tulis Betran Peto. Pengakuan Betran Peto terkait isi hatinya yang sangat menyayangi sang ibu menuai beragam komentar dari netizen yang mana ikut merasakan terharu. Perlakuan Ruben dan Sarwenda kepada Onyo sama saja dengan perlakuannya terhadap Talia dan Tania.